сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Пенси уйрӑмӗнче пулса иртекен улшӑнусем ҫинчен, кил-ҫуртра пухӑнакан каяшсене ҫӗнӗ мелпе тата хакпа йышӑнассине, унсӑр пуҫне ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пӗрлехи информаци кунӗн йӗркинче халӑха пӗлтернӗ. Тӗплӗнрех вара кун ҫинчен сюжетра. Пенси уйрӑмӗн ертӳҫи пилӗк тӗп улшӑнусене палӑртрӗ. Арҫынсем тивӗҫлӗ канӑва 65 ҫулта, хӗрарӑмсем утмӑлта тухӗҫ. 2019-мӗшпе ҫирӗммӗш ҫулсенче пенсие тухакансем канӑва ултӑ уйӑх маларах тухӗҫ. Йывӑр ӗҫре тӑрӑшакансен ҫӑмӑллӑхӗсем те юлӗҫ, палӑртнӑ проектра. Унсӑр пуҫне 30 ҫул ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшнӑ, анчах та паянхи кун ӗҫлемен граждансем валли те пулӑшу мерисене сыхласа хӑварнӑ. Халӗ пенсионерсем вӑтамран 11 пин тенкӗ илеҫ пулсассӑн, каярах ӑна ҫирӗме ҫитерме тӗллев тӑратнӑ. Хӗрарӑмсен ӗҫ стажӗ 37 ҫула, арҫынсен 42 ҫул пулсассӑн маларах канӑва тухма майсем пур. Ҫавӑнпа официаллӑ хутсене алӑ пусса ӗҫлесен меллӗ. Нумай ача амӑшсене те канӑва маларах кӑларма палӑртнӑ. Тепӗр ыйтура 458 номерлӗ федераллӑ законпа килӗшӳллӗн килтен тухса тӑкакан лӑплава пухакан пӗрлӗхлӗ оператора йышӑннӑ. Ҫапла майпа пӗр ҫын пуҫне уйӑхсерен 75 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Хӗллехи хутса ӑшӑтмалли тапхӑра та районти ҫуртсем хатӗр тесе докладланӑ. Хӗллехи хутса ӑшӑтмалли тапхӑра та районти ҫуртсем хатӗр тесе докладланӑ. Вырӑскас Пикших ялӗнче вырӑнти культура вучахӗсен ертӳҫисемпе тӗлпулу ирттернӗ май ачасен клубри канӑвне учительсемпе ял активӗ сӑнаса тӑни ҫамрӑксене сӑтӑртан хӳтӗлесе хӑварма пулӑшӗ тесе сӑмах тӑратнӑ. Пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене те тӗпченӗ. Шел пулин те, хӗрлӗ ҫулӑм явӑннӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Ку вӑл республика шайӗнче те, районта та. Ҫав вӑхӑтрах Вырӑскас Пикших тӑрӑхӗнче ку тӗлӗшпе лару-тӑру ҫав тери лайӑх. Юлашки вӑхӑтра пушарсем тухман. Тӗлпулу вӗҫленнӗ май калаҫӑва хутшӑнакансем хӑйсен ыйтӑвӗсене пама та пултарчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Вырӑскас Пикших ялӗ. Ҫак кунсенче районӑн тӗп больници ӗҫлеме пуҫланӑранпа 145 ҫул ҫитрӗ. Ҫынсене сиплес ӗҫре районӗпе пӗтӗмӗшле улт ҫӗре яхӑн специалист тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна района ҫичӗ ҫамрӑк тухтӑр ӗҫлеме килнӗ. Юлашки виҫӗ ҫул хушшинче 13 ФАП тивӗҫлӗ ҫынсене пулӑшу параҫ. Уяв кунӗнче вара пирӗн корреспондент Марина Баринова пулса курчӗ. Медицина пулӑшӑвӗн шайне ӳстерме, больницӑна ҫӗнетме тата ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтерме нумай укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ паян ӗҫтешсене саламлама Канаш районне ҫывхарса ҫитрӗ. Слова благодарности от меня за ваш труд. Ну и, конечно, если в целом сегодня взять развитие здравоохранения Чувашской Республики, действительно, Владимир Николаевич сказал, беспрецедентные финансовые средства по поручению главы Чувашии Михаила Игнатьева в прошлом году, в этом году 1 300 000 000 рублей были направлены в отрасль здравоохранения. Это высокое доверие, уважаемые коллеги. И здесь ставится задача перед руководством учреждений, перед контрактными службами эффективное использование каждого рубля путем проведения открытых, честных, прозрачных процедур. Это наша сильная сторона. Ача ҫуратакан ҫурт вырӑнӗнче кӑҫал ачасен стационарне хӑпарса лартма май пулать, палӑртрӗ вӑл. Чӑвашсем ялан пӗрле ӗҫленӗ, пӗр-пӗринпе савӑнса ӗҫленӗ, ҫавӑнпа та эп сире малашне те пӗр-пӗринпе савӑнса ӗҫлемешкӗн сунатӑп. Ну и, конечно, пирӗн пациентсем пирӗн патне килсен, вӗсем туйччӑр сирӗн чӗререн тухакан ӑшлӑха, ҫавӑнпа вӗсем малалла питӗ савӑнса пурӑнӗҫ. Министр 900 000 тенкӗлӗх оборудовани илмелли сертификат парнелерӗ. Сывлӑх сыхлавӗн сферинче нумай ҫул тӑрӑшакансене хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Пухӑннӑ хӑнасене, сиплев учрежденийӗнче ӗҫлекенсене, медицина ветеранӗсене кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн, йывӑр чухне пулӑшакансене ӑшӑ тав сӑмахӗсем нумай каларӗҫ. Мы гордимся вашими традициями сложившимися, те династии, которые образовались, и ваш профессиональный высокий уровень, который вы показываете. Но индикатором являются слова благодарности, душевные слова наших жителей, ваших пациентов. Также, Владимир Николаевич, хочется выразить в вашем лице благодарность руководству республики, Минздраву Чувашии. В новейшей истории мы получили историческую сумму, практически около 70 миллионов. Это и на оборудование, на матзатраты, на ремонт помещения. Мы это видим. Значит, даем обещание вместе с руководителем больницы использовать их эффективно, в том числе улучшать качество обслуживания нашего с вами любимого населения Канашского района. Лидия Алексеева 35 ҫула яхӑн ӗҫлет тӗп больницӑра. Хӑйӗн аса илӗвӗнче больница ҫулсерен аталанса пынине палӑртрӗ вӑл. Ӗҫлеме пуҫланӑ чухне пирӗн Фирс Григорьевич главный враччӗ. Ҫав тери тӗлӗнмелле пултаруллӑ руководительччӗ вӑл пирӗн. Кунӗн-ҫӗрӗнех пирӗнтен требовать тӑватчӗ, чтоб мы свои обязанности достойно выносить больнойсене лайӑх лечить тума, тӗрӗс лечить тума. И постоянно вӑл пире организовать тӑватчӗ территори, больницӑн территори ҫинче ӗҫлеме. Мӗн чухлӗ строить турӑмӑр эпир, колхозра мӗн чухлӗ ӗҫлерӗмӗр. Ҫав Фирс Григорьевич вӑл питӗ пирӗнпеле пӗрле кулса выляса, ача пек чупса ҫӳресе пире хамӑра та сывлӑхлӑ пулма яланах мӗн каласа тӑратчӗ. Пирӗн главный врач халь ҫамрӑк ҫав тери маттур, ҫав тери пултаруллӑ. Ман шутпала вӑл ҫав Фирс Григорьевич майлах вӑл строить тӑвать, ремонт тӑвать, ҫавӑнтан пуҫларӗ. Ну, территорисем пирӗн пока поликлиника питӗ хитре-ха, а основной центральный больницӑн пока еще тӑвас пулать еще. Ну, ку питӗ тӑрӑшуллӑ. Мана Фирс Григорьевич пекех туйӑнать вӑл. Эпӗ питӗ савӑнатпӑр эпир унпала. Район больницин тӗп тухтӑрӗ Сергей Шерне те историне аса илчӗ. Мне очень приятно и ответственно поздравлять вас с юбилеем 145 лет. У Канашской центральной районной больницы хорошая история. Мы знаем, что 39 лет здесь трудился Физ Григорьевич Григорьев. Во время времени, когда он руководил, она являлась всесоюзной школой сельского здравоохранения. Сюда приезжали учиться с Советского Союза. Также являлась Канашская центральная больница и филиалом Канашского медучилища для того, чтобы выпускать средний медицинский персонал. Здесь богатые традиции, здесь хорошие династии. То есть на сегодняшний день уже внуки, правнуки уже трудятся в Канашской центральной районной больнице. Я благодарен вам, низкий поклон вам, дорогие медицинские сотрудники, за вашу работу. Долгих вам лет жизни. Помогайте нам, младшему поколению, чтобы стать такими же докторами, как вы, чтобы могли оказывать помощь. С юбилеем Канашской центральной районной больницы. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ шурӑ халатлӑ ӗҫченсен пӗлтерӗшне ҫӳлти шая хурса вӗсене тав турӗ. Август Уляндина тата Ярды ушкӑн янӑравлӑ та чун пырса тивекен юрӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Марина Баринова, Елена Блацева. Граждансен шухӑшӗсене тӗпе хурса уҫӑмлӑха сыхласа обществӑлла канаш хӑйӗн ӗҫӗсене пурнӑҫласа пырать. Хальлӗхе вӑл ҫамрӑк пӗрлешӳ. Хӑйӗн ӗҫне Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗнче аван кӑтартма пултарнӑ. Ҫак тата ытти ӗҫри тӑрӑшулӑхшӑн активистсене район администрацийӗнче тав хучӗсемпе чысланӑ. Канаш районӗн обществӑлла канашне кӗрекенсем йышлӑ. Паян тӗлпулӑва аллӑна яхӑн активистсем кашни ял тӑрӑхӗнчен ҫывхарса ҫитнӗ. Тавралӑхра пулса иртекен мӗнпур ӗҫе вӗсем хӑйсен хавалне илсе ҫитерме хатӗр. Аслӑ ҫулхисем пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттеретпӗр тесе калаҫҫӗ пулсассӑн, ҫамрӑксем те хальхи юхӑмпа пӗр тан пулма вӑй-хал шеллемеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗнче иртнӗ суйлавра уйрӑмах хастар пулнисене паян Тав хучӗсем парса чысланӑ. В нашем районе институт Данный институт общественного совета был создан в конце прошлого года. Он необходим. В принципе, мы и так открыты, но, думаю, совместная наша работа с советом также укрепит и нашу стратегию развития Канашского района, и наше взаимодействие с его населением. Тӗп хуларан ҫывхарса ҫитнӗ хӑнасем те Канаш районӗпе ӗҫлесе пыма, пӗр шухӑш чышши патне ҫитме пултарнине палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн ҫумӗнче йӗркеленӗ обществӑлла канашӑн председателӗ Нина Григорьевна тата унӑн ҫумӗ Нина Васильевна та ҫак шухӑшах палӑртаҫ. Объявляется благодарность Лукьяновой Альбине Валерьевне. Петровой Лие Геннадьевне. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Ҫӗнӗ асӑну хӑми Татмӑш ялӗнче шкул стени ҫинче уҫӑлчӗ. Ӑна ҫак вӗренӳ учрежденине ылтӑн медальпе пӗтернӗ. Ҫар службинче пуҫне хунӑ ентеше Виктор Ефимова халалласа уҫнӑ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех Олеся Григорьева сюжетӗнче. Виктор Ефимов ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Йӑлмачча ялӗнче ҫуралнӑ. 1994 ҫултанпа 2005-мӗшчен вӑл Вӑтакас Татмӑш шкулӗнче ӑс пухнӑ. Юлташӗсемпе питӗ туслӑ пурӑнатчӗ, учительсене питӗ хисеплетчӗ, юрататчӗ. Кашни кун шкула килетчӗ. Ашшӗ-амӑшсем те уншӑн питӗ тӑрӑшатчӗҫ, шкула килсех тӑратчӗҫ. Унӑн вӗренӗвӗпе интересленсех тӑратчӗҫ. Ну, физкультурӑна питӗ юрататчӗ вӑл. Ну, пур предметсене те юратнӑ-ха ӗнтӗ вӑл. Ытларах мӗн физкультурӑна юратнӑ. Лайӑх вӗреннӗ, лайӑх. Вӑл мӗн пӗрремӗш класран пуҫласа отлично вӗренсе пынӑ Ефим Виктор. Ылтӑн медальпе вӗҫленӗ? Ылтӑн медальпе вӗҫленӗ. Тӑххӑрмӗш класне те с отличием пӗтернӗ. Унтан ылтӑн медальпе вӗҫленӗ. Ну, ун чухне эпир нихӑш те пӗлмен, что вӑл военныйне кайма шутланине. Вӑл, мӗншӗн тесен, вӗренме юратни пӗрре, анчах та вӑл хӑйӗн ӑшӗнче пытарарах тӑнӑ. Ӑҫта каласшӑн, эп анкетированисем те ирттернӗ вӗт-ха, тӗрлӗрен унта. Анчах та эп ӑна военныйне кас тесе шутламан. Ылтӑн медальпе шкула вӗҫлесе вӑл ракетлӑ ҫар академийӗне вӗренме кӗрет. Ашшӗ Юрий Васильевич ӑна ача чухнех ҫарта службӑра тӑма ӗмӗтленетчӗ тесе аса илет. Мӗншӗн вӑл военный профессине выбирать турин тесен каласан, вӑл пин мӗнле каламалла, хам та срочная служба тунӑ чухне пограничный войскара старшина званипе срочная службӑна пӗтерсе килтӗм. Возможность пурччӗ ман офицером пулма та, но эп аннен пӗччен ывӑлӗ атте ҫамрӑклах пурнӑҫран вилсе кайнӑ. Аннен ман ҫинче анчах шанчӑк пулнӑ, эп ҫавӑнпа пурнӑҫ май килмен килтӗм, яла таврӑнтӑм. Ну, ман хамӑн атте енчи аслӑ пиччӗшсем вӑрҫӑра вот, нумай орденсемпе медальсемпе килнӗ. Атте енчен, анне енчен куккасем вӑрҫӑ участникӗсем пулнӑ, тивӗҫлӗ ҫапӑҫнӑ. Ман аттен аслӑ пиччӗшӗ даже Герой Советского Союза та присудить тунӑ. Чипер, ыр кӑмӑллӑ каччӑ ашшӗпе амӑшӗн тӗрекӗ. Ҫар ӗҫӗсене тунӑ чухне пуҫне хуни пурнӑҫа татнӑн туйӑнчӗ, аса илет амӑшӗ Тамара Николаевна. Виктор ҫухатни пирӗншӗн питӗ пысӑк ҫухату ӗнтӗ, конечно, урӑх эпӗ ӑна Турӑ пек шутлаттӑмччӗ, вӑл лайӑх вӗреннӗ, вӑл нихҫан та хирӗҫ пӗр усал сӑмах та каласа курман. Ыйтсан мӗн тусан та мӗн ҫам пек васкамалла, мӗн чухне те ан васкӑр, пурте йӗркеллех пулать. Мӗн тетчӗ ҫам пек питӗ мӗннӗччӗ вӑл. Ну, ну калама ҫук пысӑк ҫухату паллах пирӗншӗн ку. Тепӗр халь пирӗн ӗнтӗ ывӑл ача пур халь кунта халь вун класса вӗренет вон Женя. Ну пирӗн хӗр ачи тоже чирлӗ. Пӗр ҫак Женя ҫинче анчах халь пурнӑҫ тытӑнса тӑрать. Ҫавӑнтан анчах тытса тӑратпӑр. Ир тӑрсан та каҫ шкултан нихҫан килес-ши? Ир тӑрсан та лешене пур-и? Ҫавӑн пек мӗн туса анчах ну ку ҫак вӑхӑтсӑр пиртен уйрӑлса кайни вара вӑл пире пӗтӗм ура вӑйӗсем, пӗтӗм пӗтӗм карчӑк пулса лартӑм хам та уже. Ну атя ӗнтӗ кун пек халь сӑнне ӗнтӗ килсе пӑхса ҫавна шкултан кайнӑ чухне иртсе кайнӑ чухне ӗнтӗ. 2011 ҫултанпа вӑл ҫарта пулнӑ. Йошкар-Ола хулинчи 48 404 номерлӗ чаҫра тӑнӑ. 2016 ҫулхи утӑ уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче вилнӗ. Паянхи кун ӑна аса илме пӗрле службӑра туслӑ пулнӑ юлташӗсем килнӗ. Виктор Юрьевич был отзывчивым, верным своему делу человеком. На него всегда можно было положиться в любой ситуации. Он научил нас не только верить в свои силы, но и не оставлять в беде тех, кто нуждается в помощи. Для родителей это неоценимое горе и утрата. Но для нас, всех, кто... Но для нас, военнослужащих и друзей, это расставание – невосполнимая потеря боевого друга и товарища. 28 ҫулта чухне вӑл пуҫне хунӑ. 27-ре авланса ҫемье ҫавӑрнӑ. Анчах та ҫулталӑк та мӑшӑрӗпе пурӑнайман. Шкул стени ҫине асӑну хӑми ҫапса хуни тӑванӗсемшӗн, ял-йышшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Помолись за меня, мама, помолись. Для меня твоя Ефимов шкул ачисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Ӑна чыслама районтан та, тӑрӑхри ялсенчен те килнӗ. Ашшӗпе амӑшӗн тата икӗ ача. Хӗрачи чирлӗ, виҫҫӗмӗшӗ вара вуннӑмӗш класра вӗренет. Асли пуҫне хунӑ пулсан та ывӑлӗ ҫара кайса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пултӑр теҫҫӗ. Пурте ҫарта тӑнӑ. Саккун тӑрӑх иккӗмӗш ывӑлӗ ҫара каймасан та пултарать, анчах тӑванӗсем ҫӗршыва сыхлама каччӑсем кирлӗ тесе ывӑлне тӗрӗс-тӗкел ӳстереҫҫӗ. Олеся Григорьева, Елена Бладцева, Павел Павлов, Вӑтакас Татмӑш. Не вернувшийся солдат, Не вернувшийся солдат. Чӑваш Енре вунпиллӗкмӗш хут наци кросӗ иртрӗ. Канаш енре пурӑнакансем спорта кӑмӑллани куҫкӗретех. Районта чупӑва хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Вырӑнсенче ӗҫлекен пуҫлӑхсен тивӗҫӗ ку тӗлӗшпе питӗ пысӑк. Ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Урожай стадионра хаваслӑ спорт уявӗ иртрӗ. Спортри профессионалсем, чемпионсем, ҫав шутрах ачасемпе ял ҫыннисем. Пурте пӗрле савӑк кӑмӑлпала спорт лапамне тухрӗҫ. Кашниех харпӑр хӑй ял тӑрӑхӗн е организацийӗн сӑн-пичӗ пулса уява тухрӗҫ. Ачасен спортпа туслӑ пулмалла, мӗншӗн тесен ҫирӗп сывлӑх пулать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем чупӑва тухиччен кӗлеткисене хусканусем туса вӑратмаллине аван пӗлеҫ. Ҫавӑнпа уйрӑмах мала тухас текенсем вӑхӑта вӑраха ямарӗҫ. Ҫав тери пысӑк ушкӑнпа старта ертӳҫӗсем тухрӗҫ. Мы бежим команды, команда администрации, команда глав, команда Канашского района. Ну, этот праздник должен создавать праздничное настроение, привить любовь к спорту, который, в принципе, в районе развит на достойном уровне. Вся Чувашия, вся Россия сегодня здесь, и в том числе и Канашский район. Как видите, огромная энергия превоплощает. Сегодня все готовы достичь самых высших результатов, но я думаю, командный дух будет на первом месте. Итак, стартовали у нас участники ВИП-забега, это руководители учреждений, предприятий, организаций. Кулленхи административлӑ ӗҫе ертсе пыма спорт чӑрмав кӳмест. Ҫакна ҫӗрпе имущество уйрӑмне ертсе пыракан Валерий Павлов ҫирӗплетсех калать. Ҫулсерен вӑл финиша малтан чупса тухать. Трасса знакомая. Я по этой трассе всю жизнь бежал. Легко бежалось. Стараюсь ежедневно бежать для себя уже, в принципе. Ҫамрӑксемпе пӗрлех пӗр тата икӗ ҫухрӑмлӑ лаптӑка аслӑраххисем те парӑнтараҫ. Татьяна Никитина Тукай культура ҫуртӗнче ертӳҫӗ пулса нумай ҫул ӗҫлет. 50 ҫула ҫывхарса ҫитсессӗн те велосипедпа ҫӳреме, чупма юратать. Ну, лайӑх трасса, ҫавӑнпа интересно чупса килтӗм. Ҫанталӑкӗ чаплӑ. Ҫанталӑк совсем чаплӑ, питӗ лайӑх. Пире валли хатӗр мана тӑрать пек туйӑнать. Чупни, спортпа туслӑ пулни урӑх мышцӑсене аталантарать. Урӑх япала. Танлаштарсан, ӗҫлени вӑл ним те мар. Ӗҫлени те пӗр мышцӑсем ӗҫлеҫҫӗ, а кунта пурте мышцы ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пурин те спортпа туслӑ пулӑр, чупӑр, велосипедсем ярма тӑрӑшӑр. Хӑвӑра хӑвӑр килте хӗсӗнсе аллӑр ял хӗрарӑмсем. Ҫак кунах шкул ачисен спартакиадин ӑмӑртӑвӗсем иртнӗ май ачасем хастар пулчӗҫ. Вӗсем чупӑва ҫулӗсене кура уйрӑлса мала тухассишӗн тӑрӑшрӗҫ. Виҫҫӗр ҫирӗммӗш номерпе чупакан Вӑтапуҫ ялӗнчи пиллӗкмӗш класра вӗренекен хӗрача мала тухма пултарчӗ. Я очень люблю бегать. И, наверное, это и помогло выйти на Финиш первый. Хӗрачасем хыҫҫӑнах старта арҫын ачасем те тухрӗҫ. Вӗрентекенӗсем вӗсене, паллах, меллӗ сӗнӳсем пама васкаҫ. Ӑс-тӑн паратпӑр мӗнлерех тӗрӗсрех чупма. А мӗнлерех чупмалла-ха? Ну, вӑй хӑвармалла пӗтӗм дистанципеле чупнӑ чухне. Аттусен пӗчӗк ачасем пӗлмеҫҫӗ. Ҫӗр метр питӗ вӑйпа чупса каяс те, каран вара вӑй юлма ҫӳрен. Пӗтӗм дистанцинче пӗр пек чупма вӗрентетпӗр. Тата сывлама та пӗлмелле пуль-ха ҫапла. Да, дыхание те. Вот ҫав хытӑ чупсассӑн дыхание пӗтет. Ҫавӑнпа та Малтан вӗрентетпӗр пӗр тӑхӑнӑ процент чупса кайран вара уже стопроцентный. Ҫак чупура Стас Григорьев пӗрремӗш тухма пултарчӗ. Пуҫламӑшӗнче ман умӑнра пӗр арҫын ача пулнӑ. Эпӗ кайран ӑна хыҫа ҫитрӗм. Эпӗ чупса карӑм. Ман хыҫра тепӗр арҫын ача пулнӑ. Хуса ҫитейман. Пысӑклансан спортсмен пулап. Е кунта дальше ҫӳреме пуҫлап. Наци кросӗ ҫӑмӑл атлетика ӑмӑртӑвӗ Канаш районӗнче пурӑнакансемшӗн юратнӑ спорт ӑмӑртӑвӗ пулса тӑчӗ тесессӗн те йӑнӑш пулмӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Павлов, Урожай стадион. Хисеплӗ телеграмҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.